For today's welcome to my vlog. Adi ako yana ha machine shop. Ginpa-machine shop ko an akon pagliwan han gulong kay para diri hiya masira it iya yanta. So, duha ini mga kasanaol, printing han atras, bali gintigda ko pagliwan han gulong para usa la ka trabaho. Kukuanan pa nira, tig-brush para siguro mamis iton ligid, ano. Roger Carlos T. Obrino. Pero ha YouTube, Roger Sanaol. Ha? An unahan lang ako. Kanina, an unahan, yana, an atras. Butang ka balbula. Pag makuan na ka dinhi, siring common na, pero kay mas maupay video, magbaga kompleto. Ada anak ko sila. Buhat na kita, tingnan ko na. Sige, sige lang, plastaran na diya. Kay kung butang ka dito, kay bumuwas ba? An may nito pagbutang, siring pagrapat niya, okay. O, tire, ano, tire sealant. Sinusulod ngayon niya. So, ito na, mga kasanaol. Waray ko ha iyo maipakita an pagtanggal ko, pagtaod na akon maipakita, kay nangalimot ako pag-video, mga kasanaol. So, di na. Ibabalik ta na ini, mga kasanaol. Printi, unahon ko ani, mga kasanaol, printi kay waray niya tutukod. Sorry, sorry. Okay, mga kasanaol, dinhi na la kutob iton akon video. Damo nga salamat. Paki-subscribe naman, mga kasanaol, para updated kamo hiton akon mga bag-o nga mga videos. Thank you so much.